Biar si kecil makin rajin bantu bunda kerja di rumah, mainan mesin cuci ini bisa banget bantu si kecil mengerti urutan dan cara mencuci pakaian ya bun. Mainan ini komplit banget, mulai dari mesin cuci, pakaian, jemuran, alat setrika, keranjang pakaian, dan masih banyak lagi. Dengan warna-warni yang menarik, pasti bikin anak senang mainkan ini berjam-jam. Si kecil bisa belajar berimajinasi bagaimana mengurus rumah tangga ya bun. Selain itu, mainan ini juga bisa bantu melatih motorik halus si kecil juga ya bun. Satu mainan banyak manfaat deh pokoknya. Bisa cek di keranjang kuning ya bun.